Zo ganet e chapel Sant-Lorañs d'abord eo gwelet e-kichen ar chapel e Sant-Lorañs e-lec'h m'eo bet e vreur da c'houde o chom lod matre zo bet o tresañ ti va zonton Visant e Sant-Lorañs a zo distreset o skoaz bet amañ un dreser oa e fin e vuhez maread a dreser evit an dud a dreser evit ar chatal Visant peus ket lod ac'hanoc'h zo bet tresañ gantañ bon Hag eno oa ganet. Hag da fin ar brezel neuze, giz ma 'm eus lavaret, e bloavezh 46, va zad oa taolet e-maez, giz ma lavare, abalamour 'yoa ket a-walc'h ken a bagoù, listri, batimañchoù bras, e brezel he da vartoloded a yoa, setu oan bet lakaet e-maez. An dra zo dégagement de cadre. Setu da lod doa kae labour gantañ edo Er martolod all da Sant-Pabu, Job Peille, lod eus anavezet Job Peille e Sant-Pabu, zo bet maer archer oa, maer da c'houde e Sant-Pabu. Eñ oa kae labour giz archer. Ha va zad eo bet kinniget dezhañ mont d'an Oriant, o gas ez int ket d'an Oriant, hein. Setu en doa bet c'hoant da gemeret er vag da Vegina, va mamm da ennañ ne ket. Va mamm he doa c'hoant mont da chom da Vrest, abalamour da skoliañ ar vugale. Ha va zad 'noa kae labour da poent-se e ti Courtet evit sevel an tiez e Brest a-c'houde ar brezel eo maread a labour da poent-se a zistruj eo bet. Hag e doa ket c'hoant mont da Vrest ken eüruzamant. Mat, evit an dro gentañ en doa lavaret nann d'e vaouez. Eüruzamant a-dal ne vije savet e Brest, soñj Oh. Hag e kollet ar brezhoneg kwa. Setu on lakaet sevel un ti nevez e Sant-Lorañs. E-kichen ar chapel un tammig uheloc'h. Voilà. Hag penaos neuze, Youn a zo bet digemeret ganeomp an tonton, et puis a yoa ur gramm en traoñ, a yoa den ebet 'barzh, setu eo bet kemeret gant va mamm e breur lennadenn Mari, ya, a zo c'hoazh er pennad all neuze Youn er gêr ganeomp-ni. Ya, neuze, ya. Debriñ a rae Youn e goan ganeomp pa zeue d'ar gêr. Ne vezent ket abred, eñ ha Job, oc'h en em gaout, aet ar vugale d'o gwelet ur pennad a oa. D'ar Sul avat e vezent tout ouzh taol evit debriñ lein. C'hoari a rae va breur gant ar vugale. Atav edo trist avat, o soñjal douetus en dije gellet kaout bugale eñ ivez. D'an oferenn-vintin ez ea gant Job ha d'ar vered da c'houde-se. D'an oferenn nav eur ez ean-me pa veze deuet Job en-dro d'ar gêr. Evit ar bourkiz e oa an oferenn-bred da zek eur hanter. Legumachoù hon oa e penn an ti ha patatez tro-kein. Aes a oa ivez evit ar yer hag al lapined. Ral eo ma veze prenet kig er bourrok. Ur yar gozh pe ur c'hilhog eo an amzer ha lapined d'ar Sul. Sec'h e kave ar vugale al lapin rostet, gwelloc'h ganto ar sive lapin. Er goañv e veze mourzhiket. Youn a veze o vourzhikañ asambles gant Job pa veze yen an amzer. Kig mat a oa deus al laboused-se. Rikouret e vezent ganto. Diwall a rankent ober en noz avat, gant ar goulaou e vezent diskuliet. Difennet e oa mourzhikañ gant an archerien. Trugarez. C'hwi 'oa petra eo mourzhit, mourzhitien? Laboused, c'hwi 'lavar dras, driski matre, les grives. Hein? Ni la mourzhit. Hein? Laboused a noz e ren paket gwir eo hag ar re oa boued mat evito hein. Ha mouilc'hi 'oant ket ken ken mat met setu memestra e kig ar poent-se hag a chop hag a if neuze quoi. Ha neuze va zad neuze, d'ar poent-se.